Аңлар алмайдар. Эфирдә һез көтеп алган йэйfорло хәбәр. Студияла Тимур Байрамголов Һәм Әзилә Кадырбаева. Достар, һеҙҙең өсөн әҙерләнгән ҡыҙыҡлы, фәһемле яҙмаларҙан торған тапшырыбыҙҙы башлайбыҙ. Яңылыҡтар менән танышырға әҙерһегеҙме? Әҙер булһағыҙ, беренсе видеоалманы ҡарайбыҙ. Сәләм дуҫтар, беҙ бөгөн Ҡурай балалар баҡсаһында ҡунаҡта. Бал ҡорттары төркөмөнә йөрөүсе бәләкәстәр юл ҡағиҙәләре тураһында бик ҡыҙыҡ сара әҙерләгәндәр. Светофор, уның төптәре нимәне аңлата? Иғтибар менән әкиәтте тыңлайбыҙ. Борон-борозында йәшәгән өс сәскә, берәүһе ҡыҙыл, берәүһе ҡара, берәүһе йәшел. Улар бик матур барғандар һәм улар китте тышҡа уйнарға. Ҡараһа, кешеләр юл аша сыға алмайҙар. Сәскәләр уйлағандар ярҙам итергә. Ҡыҙыл сәскә әйткән: «Әй кешеләр, күҙемде ҡыҫһағыҙ, тик тороғоҙ». Ҡара сәскә әйткән: «Әй кешеләр, күҙемде ҡыҫһағыҙ, әҙерләнегеҙ». Йәшел сәскә әйткән: «Әй кешеләр, күҙемде ҡыҫһағыҙ, үтегеҙ». Шунан улар светофорға әйләнделәр. Һаман да ярҙам итәләр кешеләргә. Әкиәтте тыңлағандан һуң бәләкәс дуҫтарыбыҙ светофор уйынын уйнаны. Йәшел төҫтә балалар атлап китеп баралар. Ҡыҙыл. Тик торҙоҡ. Афарин балалар. Һары. Сәпәкәй итәбеҙ. Ҡыҙыҡлы сараны автомобиль һәм турғайҙар уйыны дауам итә. Шуҡ шаян дуҫтарыбыҙ был уйын аша иғтибарлы булырға өйрәнә. Әлеге минутта турғайҙар булдығыҙ. Турғайҙар, осоғоҙ. Машина бер турғайҙы ла тапай алманы. Улар бик шуҡ булып сыҡтылар. Урындарына ултырып өлгөрҙөләр. Машина китте. Турғайҙар, осоғоҙ. Матур сығыштар, уйындар тамамланғас, бәләкәстәр өсөн юл ҡағиҙәләре буйынса экзамен үткәрелде. Стоп! Дорожные работы. Светофор. Главная дорога. Нельзя пипикать. Движение запрещено. Был ниндәй знак? Сәпитә йөргә ярамай. Иғтибар балалар. Ҡурҡыныс. Сәпитә йөргә ярай. Дорожный работы. Икенсе төрлө? Йөргә төрлө юл. Юл эштәре. Атларға ярай. Кешеләргә атларға ярамай. Зебра. Дуҫтарыбыҙ бик етди әҙерләнгәндәр, ҡағиҙәләрҙе яҡшы беләләр. Юл ҡағиҙәләрен бик шәп белеүсе Ильястың кәңәштәрен тыңлайбыҙ. Юл сыҡҡанда иғтибарлы булығыҙ. Юл сыҡҡанда быяҡҡа ҡарар кәрәк. Ашҡан ашҡа бешкән. Балалар юлда уйнарға ярамай. Ғафур Таштимеров, Арик Кадыров, Гөлгенә Раскилдина, йэйfорло хәбәр өсөн. Фәһемле яҙма әҙерләгән Ғафур. Беренсе эшең менән ҡотлайбыҙ. Уңыштар теләп һинән ҡыҙыҡлы яңылыҡтар көтөп ҡалабыҙ. Ҡурай балалар баҡсаһында йөрөүсе кескәй дуҫтарыбыҙ, һеҙ беҙҙе матур сығышығыҙ менән ҡыуандырҙығыҙ. Юл ҡағиҙәләрен бик шәп беләһегеҙ икән. Афарин. Гел шулай тырыш булығыҙ, сараларҙа әүҙем ҡатнашығыҙ. Дуҫтар, һеҙ ҙә юл ҡағиҙәләрен белегеҙ, уларҙы боҙмағыҙ. Юлда иғтибарлы булығыҙ. Ә беҙ ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Егеттәр алға рубрикаһын әҙерләүсе коллегаларыбыҙ бик шәп экскурсия тураһында әҙерләгән видеоязманы ҡарайыҡ. Тик алға, егеттәр!
Без егеттер менән күптән инде юл хәрәкәте хәвефлеге инспекциясына килергә хыялына индек. Ниһаять, безнең хыял тормышка ашты. Без инспекциялы. Дуслар, карагыз, юл кагыйдәләре буенча мәгълүматлар бында бик күп. Был инспекция начальнигының бүлмәһе. Неде отырышығыр? Һез бәләкәй саҡта кем булырға теләй инегеҙ? Бәләкәй саҡтан мин хәрби кеше булып хеҙмәт итергә теләгәйнем. Һеҙ ни өсөн был эштә һайлана? Бәләкәй саҡтағы хыялым буйынса бында эшләргә килдем. Һеҙ нисек начальник булдығыҙ? Иң беренсе килгәндә мин инспектор булып юлда эшләнем. Шунан һәм өлкән инспектор булып күстем. Шунан госинспектор булып техосмотр үткәрә торгайным. Шунан госинспекторрак булып экзамен алып һәм машиналарда учетка куя торгайным. Шунан һуң мине бында хуҗа итеп куйдылар. Бында нисә кеше эшләй? Хәзерге вакыт бездә инспекциялар 22 кеше эшләй. Мавыктыргыс әңгәмәне дәвам итәбез. Безне иң кызыксындырган һорау машиналар. Нинди машиналарда патрульгә сыгалар икән? Ошо машина менән инспекторлар патрульгә сыгалар. Хәтәр шәп әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бында эшләү өсөн ҡайҙа уҡырға кәрәк? Onun өсөн мәктәптә тырышып уҡыр кәрәк һәм институтта юғары белем алыр кәрәк. Бында эшләр өсөн егеттәр нинди булырға тейеш? Бында эшләргә теләгән егетләр акыллы, белемле, батыр һәм физик яктан көсле булырга тейеш. Бына ошондай хәҙәтләргә эйә булырга тейеш бындагы белгестәр. Без яңы һөнәр менән таныштык һәм үҙебеҙҙең белемде лә тикшереп ҡарарға булдык. Бында экзамен бирәләр. Там ваши данные, фамилия, имя, отчество и дата рождения. Пользоваться во время экзамена можно клавиатурой, можно мышкой. Для того, чтобы запустить экзаменационные билеты, один раз мышкой щелкнуть по экрану. Мышку возьмут и щелкнуть по экрану. Сейчас ждем. На правом верхнем углу появится обратный отчет времени. На экзамен дается 20 минут. Безнең эшебеҙҙе инспектор компьютер аша ҡарап барды. Бында хаталар да, дөрөҫ яуаптар да күренә. Без бик тырышып һорауҙарға яуап бирдек. Һөҙөмтәләр яҡшы булһа, бына ошондай экзамен тапшырылды тигән билдә сығасаҡ. Тик без әлегә уға барып етмәнек шул. Два неправильных ответа в одном блоке, это уже означает экзамен не знаю. Для того, чтобы посмотреть, вы можете нажать. Правильный ответ зеленым цветом. Был һорауҙарға дөрөҫ яуаптар биреү өсөн юл ҡағиҙәләрен бик яҡшы белергә кәрәк. Егетләр килгәне өсөн рәхмәт һәм һеҙгә теләйбеҙ юлда иғтибарлы булығыҙ. Юлда йөрөгәндә ҡарап йәшел төҫкә үтеп йөрөгөҙ. Ана шулай! Егеттәр, алға! Тик алға, егеттәр! Шәп егеттәр! Йэйфорло хәбәр өсөн! Афарин егеттәр, фәһемле яҙма. Бик китте ҡыҙыҡлы осрашыуҙа булғанһығыҙ икән. Беҙҙе тағы ла ҡыҙыҡлы осрашыуҙар менән ҡыуандырырһығыҙ тип ышанабыҙ. Дуҫтар, һиҙгәнһегеҙҙер, бөгөнгө йәйғорло хәбәрҙәге яҙмалар юл хәрәкәте хеҙмәтенә арналды. Әйе, сөнки 10 ноябрҙә эске эштәр бүлеге хеҙмәткәрҙәре һөнәри байрамдарын билдәләйәсәк. Без уларҙы ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм эштәрендә уңыштар теләйбеҙ. Тәртип һағында торыусы ағай һәм апайҙарҙы һеҙ ҙә ҡотларға онотмағыҙ. Дуҫтар, ә һеҙҙең ниңә яңылыҡтарығыҙ бар? Яңы уҡыу сиреге нисек башланып китте? Ноябрь айы ниндәй ҡыҙыҡлы хәбәрҙәргә бай? Беҙҙең тәркемгә интернет селтәре аша ошо адресҡа яңылыҡтарығыҙҙы, фото һәм видео яҙмаларҙы еткерегеҙ. Әүҙемерәк булығыҙ. Һеҙҙән алған яҙмаларҙың иң ҡыҙыҡлыһын беҙ тапшырыуҙа мотлаҡ күрһәтәсәкбеҙ. Йыйғырлы хәбәргә сағыу сюжеттарҙы бергә әҙерләйек. Беҙгә бирелгән эфир ваҡыты аҙағына ла яҡынлашты. Тапшырыуҙы тамамларға ваҡыт. Етеп килгән байрамдар менән барығыҙҙы ла ҡотлайбыҙ. Һеҙгә яҡшы кәйеф һәм уңыштар теләп ҡушлашабыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ!